Baria banyorete ogoakwa ase okorobekana kwe abasae ba Gen Z omwaka bwe chirubere 24 nigo besokirie na kogikeria ekegambero ekenene ime y'ense ase okonyora okobwatoka efaida yabo eyio eserekari yarutwe gochika baegwe. Nigo bono batebire ebitango bire ase ekegambero ekio nigo bono kiaireire barabwo konyorwa koegwa chibesa echio naboigo efaida eyio erinde bachie konyara koba bakwegendereria ase emeroberio yabo ya botambe. Omorikito Linet Nyambane namange. Chiamate chi'abaria banyorete ogoakwa kobwatekana nokorobekana gwa Gen-Z, okwo gwakorekanete omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere nene omotienyi o gatano na rimo, bakorire okorobekana ase omochie o Nairobi na goika ase ebunge enene, boigo ekegambero ekenene ase bairire okwemurungania kwabo na goteba tibanya konyora fidia yabo korwa abasiria abamwabo. Victims of the protest-related violence issue a strong and final demand for compensation. Thousands of Kenyan, of family, Kenyan families are living in pain, poverty and uncertainty after losing their loved ones during protests. Breadwinners were killed, families were shattered, and children were left out without food. Na niko hapa siku ya leo kutetea haki yangu juu nimefika mwisho. Mimi sina mzazi wala mtu wa kunishikilia. Nilivunjika mkono, mguu, nikashutiwa, nilibeg watu wa familia yetu na wakanitolea 160,000 yenye mi singe manage kutoa, nikaekwa chuma. After hapo mi nilipona, lakini mi siwezi enda kazi yangu kama kawaida. Nilikuwa nimetangulia mbele na mtoto amenifata nyuma anasukuma mkokoteni. Wakati nilisonga nikasema, ah, wacha nitembee haraka, nimeona maaskari wametokea huko 56 wanaweza kunipata hapa na vile furuku iko nyuma. Sasa mimi saa ile nilitembea kusonga, nasikia mlio ya risasi. Nini ambacho kilifanyika baada ya? Sasa vile nilisikia mlio ya risasi, nikaangalia nyuma hivi na kumbe kijana yangu alikuwa kwa mkokoteni anasukuma, aliangalia nyuma na ndio risasi ilimpiga kwa mdomo ikatoka. Alikuwa na mwenzake wakisukuma na ikachoma mwenzake hivi. Sasa mimi harakati nilifika mbele, jirani akakimbia akasema, wacha niangalie mwenye amekufa ni nani. Kukimbia kufika pale, anapata kijana yangu ndiye amekufa hapo hapo. Gokwana nabararia omobaso bwe rituko ria rero, chiamate echio nigo chiatebire nigo baeteire emechando emenge, obotaka ase batebire nigo basiretie abanchwa babo abwo basemeretie mono gose bare kobakonya. Yetu ndio maana nimekuja hapa kutetea haki yangu, nijue kama naweza pata kama naweza pata haki yangu juu mimi nilivunjwa mguu. Ilifanyika wakati gani? Ilikuwa sabasaba 7th of July 2025. Wapi? I was in Githurai 45. Nilikuwa nafanya kazi yangu ya kuokota scrap huko. Huko ndiko naokotanga scrap. Ningependa mnisaidie, sina hata pa kuishi, niko tu hivi naishi kwa hapa tu Kawangware, sina mahali pa kuenda. Ningekuwa na mahali pa kuenda, ningerudi kwa shamba niende nikae na watoto. Nigo bamochirie ekegambero ase batebire, Ekina ekio kiairire egeka egetambe batanya konyora bokonyi bonde bwensi, ase bono barure okoboria gochia ase ekegambero ekio kwangoyia eng'ana eyio. A petition to parliament to urge them for their support so that being the legislators let them also speak in unison or in unitarity towards supporting the presidential directive for compensation. Korobekana okwo gwaika omoerio ase ekegambero ekenene, amagani ayio nigo aegwa omoriki bw'ekegambero ekio, oyio baenekeria amaonchoreria abwenerete gokorwa erio banyore obokonyi ase enchera ya bwango. Kwa hivyo ile kitu tumekubaliana na yeye wakati ambapo tumesoma, tumeona kuna mambo machache ambayo hajaandikwa chini. Case number ambayo hizi kesi zimekuwa zikifanyika bado haijaandikwa. Pia haijaandikwa hiyo kesi iko kwa koti gani, kwa sababu kama iko Supreme Court tungeandikiwa case number na tuandikiwe pia majina ya watu ambao wako kwa hiyo kesi. Kwa hivyo kuna hayo mambo tu machache. Dennis akienda yashughulikie, alafu arudishe hapa, tutaipokea pia. Ndio hata ukipelekea Chief Justice unampelekea makaratasi yenye anaonyesha case number na ni nani ambao wanasema walidhulumiwa kwa hiyo kesi. na pia atajua kesi imefika wapi. Ngoripoteria Ensoko TV korwa ase omochie o Nairobi, erieta riane Linet Nyambane.